Hello guys, welcome back my channel. So guys, moi bi channel notun khole ase, etu karne apni khan laga support lagi ase. Morom pra like, share aro comments kuri dibi aro subscribe kuri dibi koi kena request kuri ase. Moi bi eni khuli sabo koi kena khuli ase, etu karne moi ke support kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro moi etia Naga Village Food logote jabole ase. Etu bhai ase moi la na. To moi tai logote jabole ase. To moi rasta te eni olop olop hoile bi vlog banai kena jabo. Sai thakibi aro last tak sai dibi, please. Last tak sai dibi koi kena request kuri ase. Tate aro tate log kuribo. Kinka kuribo sabo, apni khan bi last tak sai dibi de. Guys, etia 7 Mile puncha ase de. Guys, etia saman olop loi lobo yate. Etu bread tu aji la ase na? Oh, that's not selling. Etu ki la pickle ase? To etia bhai logote punchibole hoise de. Olop puncha nai, hoilebi punchibole hoise. Sai thakibi, last tak sai dibi. To etia Naga Village Food laga ghor punchise. Etu ase de, aro aiya, rasta eman dur ase na. Etia hi punchise. Etia tai logote log kuribo de, aro tai ke bi kotha kuribo. Apni khan bi sai thakibi. Notun ghor banaise. Jai jabo. Oh, bohibo lage. Acha, acha, thik ase. Acha. Punchi jaise de. Banai kena khotom hoi jaise, etia tu sapha kuri ase. To ami khushi. Ponchi jaise, Naga Village Food ke ponchi jaise. Ami khushi mushi didi la phone chola ase de. Malik ke bi na di kena ami dur loise. Chalo guys, to etu tu kun ase koile ami la dangor baba laga chokri ase de. Etu didi ase ami laga. Ami khan khandan tu choto hoile bi didi buni khan tu bishi borta ase de. To tai bi notun channel khuli kena ase, etu pra ki ki laga vlog banabole ase apuni? Mukbang na eni vlog? Na, eni vlog bi banai thake. To tai khan ghor te ki kure, ki kam kure, eni bera laga ki ki choto moto vlog na, family bitor te ki la vlog banai, etu khan la vlog banai kena apuni khan ke dekhabole ase koi ase. Etu pra morom para ami la subscribers khan didi ke bi support kuribi koi kena request kuri ase, apuni khan ke subscribe kuri kena support kuri dibi koi kena de. Na. Please like and share, subscribe kuri dibi. Tai aro didi tu notun ase de, etu pra kotha sotha ki ki hoile bi mistake hoi thakibo, etu pra morom para ignore kuri dibi, etu khan ki ki hoile bi video sidio bi tai edit bi kuribo najane de, etu pra ami logote ahi kena edit bi ami shika tu shikai dia ase. Hoile bi pura likha manu, dangor pura likha manu khan hoile bi tu edit sidit etu khan tu napari kena thake na, etu pra tai bi sob te notun ase, vlogging hobi, editing te hobi, sob te notun ase, etu pra tai kiba kibi mistake hoile bi morom para etu khan sob ignore kuri kena tai ke support kuribole koshish kuribi koi kena request kuri ase apuni khan ke.